больше нет. Пускай сфотографируется и хорошо, давайте. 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 Так, это Народный суд, да? Нет, я тоже разъянусь. Это заседание по поводу... А охрану позвать, охрану, чтобы... Давайте по сути. Давайте пойдем по сути. По сути, серьезно. Я прошу, секретарь Сумиса занял, да? Да. Предлагаю открыть заседание, выездное заседание громады... Места Киева. Сначала, пожалуйста, для Фейсбука. Предлагаю открыть заседание громады Голосинского района. Кто за? Поднимите руку. Все. Прошу записать в протоколе, что мы открыли заседание в доме, который называется Голосинский суд, який знаходиться в цьому будинку незаконно. Зараз ми встановимо, чому... Адреса Патьохіна, 14А. Чому незаконно? Скажіть, чому незаконно, тому що громада не передавала їм у використання. Я прошу дати слово. Представьтесь, пожалуйста. Телятников. Голова ініціативної групи по созданню територіальної громади собственника Голосіївського району Унітарної Республіки України. Кто за, чтобы дать слово, чтобы он рассказал, почему здесь суд находится незаконно? Все единогласно. Сразу хочу сказать, были небольшие замечания. Начнем с того, что пока громады не созданы, не стоит приглашать себя громадой. Второе. И на данный момент инициативная. Далее, что касаемо этого учреждения, хозяйственные предприятия, организации, которые заняли это помещение, хочу сказать, что есть три способа создания юрлица публичного права. Это указ президента, создание этой организации органом местного самоуправления, который может быть территориальная громада, либо создание этой организации другой организации, имеющей полномочия и лицо публичного права. То есть право представления государства. На данный момент есть указ Кучмы 2001 года номер 990, в котором говорится речь о первом пункте по ликвидации местных судов, мережи местных судов города Киева. Это была переформация в районах. Второй пункт утворить в городе Киеве мережеві місцеві суди міста Києва. Тобто повна назва організації після її завдання повинна бути мережевий місцевий суд району міста Києва. Чому така длинна назва? Це, согласно цивільного кодексу, повна назва юридичної особи публічного права. Дело в том, что в цивильном кодексе и во всей мировой практике установлено такое правило. Каждая организация имеет название согласно своей деятельности и полномочий. А это особенно касается юрлиц публичного права. То есть, если это мережевый, то есть это сетевой, привязка именно к сети судов города Киева. Если это местный, то привязка именно к местной регистрации и местным органам самоуправления. То есть организация должна иметь регистрацию органа местного самоуправления, которой должна быть территориальная громада собственника. Почему? Потому что все законодательство базируется только лишь на праве собственности, от чего имени и ведется управление и пользование. То есть, исходя из этого, на данный момент у нас отсутствует организация, которая имеет полное назву «Мережевый местный суд Голосіївського району міста Києва». Точка. Далее. Есть юридическое подкрепление согласно Цивильного кодекса, Господарского кодекса и Конституции Украины. Но здесь длинный текст не буду читать. Далее, что самое интересное и немаловажное. Мною был подан запрос о предоставлении мне как гражданину или, допустим, как просто любое лицо имеет право знать информацию о той организации, которая находится рядом с ним. Далее я сделал запрос, хотел увидеть именно подтверждение того, что те лица, которые
носят мантию, подтверждение того, что они принимали присягу. И, как ни странно, оказался такой момент. Первушина дала мне отказ и в дополнение, я цитирую это из выпуска. Стосовно надання вам належних чином завірених копій тексту присяги суддів, підписаного суддями Голосіївського району міста Києва. Указу президента РФ про утворення Голосіївського районного суду міста Києва та свідоцтва про державну реєстрацію юридичної особи Голосіївського районного суду міста Києва повідомляю, що правові підстави для задоволення запиту в цій частині відсутні. Хорошо. Одночасно повідомляємо, що Голосіївський районний суд міста Києва утворений відповідно до пункту 2 указу президента України від 18 жовтня 2001 року, номер 990-2001, про внесення змін до мережі та кількісного складу місцевих судів. Таким образом, як ви бачите, у нас немає підтвердження наличия присяги у судей, которые занимают это помещение, и нет подтверждения того, что эта организация имеет законный порядок ее создания. Далее, исходя из этого, каждого члена, который занимает, присвоил себе полномочия юрлица публичного права и подписывает решение именем Украины, подписывает их именно своим от себя лично, это уже статья Уголовного кодекса присвоения полномочий юрлица публичного права. По-моему, 358. То есть правильно мы поняли, что они присвоили себе. Они присвоили себе полномочия. Это статья Уголовного кодекса. Каждого можно привлечь. Так же само насчет вот этих охранных организаций в форме. Я брал вытяги, кто интересуется, может поднять, и у меня на странице в Фейсбуке там есть сканы с оригиналом. А представьте, пожалуйста, как в Фейсбуке вас найти? Телятник говорил. Там есть сканы, которые подтверждают, что как Голосеевский суд, как Голосеевский райотдел, так и другие райотделы города Киева созданы, как ни странно, люди видели оригинал, головным предприемством Министерства внутренних справ, Владимирское предприятие. Предприемством, так? Предприемством. А чему Министерство заявит предприемство? Дело в том, что они даже и регистрационный код имеют, это РПО. Какие этот суд? Предприемство. Первое положение кода РПО говорят о том, что этот реестр предназначен для регистрации физичних та юридичних осіб підприємської діяльності, тобто предпринимателів. Це совершенно другое і совершенно другі повноваження між юрлицем публічного права і приватного. А як підприємство може осуждати? Скажіть, пожалуйста, правильно ли ми поняли, для протоколу ми спеціально зараз зафіксуємо, що на сьогоднішній день суди і міліція являються частною структурою. Совершенно верно. Ну, правильно, суб'єктами господарювання. Які привласнили ви повноваження і свою діяльність і імітують діяльність юридичної особи публічного права. А фактично уголовний кодекс присвоєння повноважень. Я прошу прощения. Сейчас. Эти документы приобщить можно к протоколу? Да, приобщить они у меня были на это самое. Прошу зауважити, згідно господарського кодексу, стаття 8, державні органи і органи місцевого самоврядування не мають права здійснювати підприємницьку діяльність і бути господарюючими суб'єктами. А коли вони їх утворили, занесли в ЄДРПУ, вони автоматично їх зробили господарюючими суб'єктами. Тому все є підприємництво. Предлагаю винести на обсуждение следующий вопрос, что на сегодняшний день Голосіївський суд является органом нелегитимным и находится в этом здании Потехина 14А незаконно. Поэтому предлагаю направить от нашей громады, от административной группы, звернення щодо негайного звільнення незаконно зайнятого приміщення за адресою Потехина 14А.
Хто за, прошу подняти. Дмитро Олександрович, є пропозиція, якщо не заважає. Сейчас. Хто проти, прошу подняти. Єдиногласно. Ні, Дмитро. Тепер пропозиція. Я прошу звернути, я дуже уважливо слухав Потьохіна і корисна інформація щодо законності наших дій. Якщо дійсно порушено законодавство про публічне право, якщо дійсно це підприємницькі організації, це не публічне право, це не державна установа, то ми зі свого боку повинні зробити це відповідно до законів та Конституції України. Тому я пропоную все-таки перше – створити громаду, району, відповідно до наявності можливості звернутися у вигляді ініціативної групи щодо підтвердження на сьогоднішній день не особисто від Телятника Олега Володимировича, так? А від ініціативної групи, яка повинна зареєструватися як громада. Друзі, я прошу. А чому від імені громади Києва не можна звернути? Я хочу вас проінформувати, що на сьогоднішній день така група ініціативна створена і шляхом повідомлення вона зареєстрована. Якщо вона зареєстрована, то я пропоную, я вибачаюся. Але це громада Києва. Ні. Я пропоную. Ні, порушення відбувається зараз ваше. І отримати зі свого боку офіційне повідомлення щодо діяльності цієї організації. І після цього вже прийняте рішення щодо законного встановлення діяльності. Ви прошу записати цей питання і проголосувати за нього. Хто за? Вибачте, на засідання громади. Почекайте. Навчіться поважати громаду. Мы будем требовать, чтобы вы немедленно освободили это помещение. Вы здесь находитесь незаконно. И совершаете приседаем. Это вы порушите порядок. И верните все гроши, которые... Идите, пожалуйста, так, как я позволяю вам те законодавство Украины. Это мое майно, и я хозяйка этого майна. Я предприемец, поражена Верховным судом, конкурсив. А вы попадаете, вы не смеете, вы попадаете под криминальную ответственность. У вас есть работа, у вас есть все, мене Цитович, Верховный судья, подкрутил, обекрав, я бомжую 10 років. Скільки я буду це терпіти від ваших судів на законі? Ви не маєте права, що ти вже кажете. Це все життя пропагало. Які називаються суддями? Це злодії. Вони були відповідати, як... Друзья, я предлагаю присесть, занять свои места и послушать, о чем я приступил. Продолжим. Людина уже что-то сделала. Продолжим слушать злочинцев. Ваня, ваше место тримаю. Доня. Да, да, мы сейчас будем... Ці судді не мають права правосуддя. Прошу вас, обратіть внимание на прокурора. Оце прокурор? Це жінка, яка не представила. Це з вулиці прийшла. Зараз хвалують судом, все почують. Якби я не була прокурором, вибачте, мене сюди не пустили. Дивіться, як дозволяє ваша службові обов'язки і законодавство України? Представити зразу на початку виконання своїх обов'язків. Ви прибули навіть без форми. Ви що, на п'янку прийшли чи на засідання суду? Ідіть, треба посвідчення. Тихо, тихо. Ви давайте такого прокурора зробити. Ну, давайте. Покажіть нам, будь ласка. Де ваша група? Інна, ну поможете. Ви ж не Снігурочка, правильно? В такому одязі будете. Чому ви не представились? Ви прийшли? Чому ви не привіталися в кінеці сутінці? Я привіталася, всім сказала. Чого ви не сказали? Не треба нам замовити. Так ми ж... А як це? Назовіть, будь ласка, своє прізвище і ім'я. Ні, так назовіть. Ми вашу лічницю. Ваше прізвище. Ну, жах. Ваше прізвище і побачите. Зараз ухвалою, ви все побачите. Назвіть ви. Ви зобов'язані представитися. На вимогу ви зобов'язані представитися.
Аферисты, самые настоящие. Нарушают законодательство, видите? Да, нарушают процедуру. Да. Она не представила. Мы не знаем, кто это такой. И что нас здесь делать? Я вымогаю от вас их арестовать. Я звертаюсь до милиции. Да милиция сама частная структура. Как она может? Они вообще не имеют права действовать правоохранительные. За нас знаходиться тут без всякого законодавчого підтвердження. Вона ніхто. Ні, не надо, не надо. Давайте ми послухаємо. Ви ж хотіли. Де ж ухвала? Ми ж звільнили все, зупинили все. Готуємо чути ухвалу. Прокурор втік. Ніхто не порушує законодавство, ніхто не ображає. Ми чекаємо наших шановних суддів, які себе називають суддями. Друзья, мы сегодня добились с вами в открытом заседании, что это сегодня частная лавочка. Сегодня у нас нет Голосеевского суда, они по улице Потюхи находятся, нет закона. И мы будем требовать, чтобы они немедленно освободили это помещение. И мы будем требовать и добиваться от генеральной прокуратуры, что все лица, которые с 2001 года занимают это помещение естественного правосудия, є злочинцы. Дима, потому что... я уточню, это не частная лавочка, а это аукцион с продажи купівлі замовних решений. Так. Можно, так. Можно я немножко как голова инициативной группы... поправлю все на места. Дело в том, что если, допустим, это